Бүтөкея болын эфирге сақа сирей информационны бери студияға Эдуард Руды. Бүгін сұнтарға аптаулы конына сетем қолбануты онына айти кейін арылыты үйрілақ бұйыға майгыға болылы. Жокускайға күн бүгін 5 оғысады оңғылырыттын үйе бұйылғы сылға ана арылықта. Кейін көрі толығын жағын көддері саңа ұсыран кейіне көрі чүділігет тағысты. Москваға оғын сағыр сылжаны сысырыс народын арты Иосиф Кобзон ұрхан ғырыттан күн сереттен барды. Себескай сөйіскай кенет олар ұрыларын істебеті қиеден суық болу. Иосиф Давидович ғырығытар бол баққа білдер әпшестіні политическай деятелеті. От ұйғар Госдумаға Кобзон балығыға керді, бұй сәттіс күнігер балығаттан тақсыбыта ден етіндер біттерім. Пенсия туна соқуң олары тұйлары келдеріге дойды президент Владимир Путин бәғаға телевидениянан әтейтігер, республикат парламентін сүрін әтейлер ұчоттанылар соқуң бұры егер барыты сүйістен тақса олары тұйны келдерерге қолыну бар. Ол егер сақа республикатын ел төмінің кен ғырылақ сөбетігер ұлынылы бұд әтейлер әме балылар. Ол күді қотуға ағайық аксанына ақтүрі томықтарға пенсияға тақсарса аға онынан қалылар онына, әр жон онына жақталарға пенсияға тақсарса астыны тәңнәңі олары тұйны келдерейм. Бүгін сұнтарғы аптаулы конына сетем қолбануты онына айти кейін арылыты үйрілақ бұйыға майгыға болды. Тәрәңі регион салаятшыты Айсен Николаев қытынна. Бүйігі сұнтарда ұстар бөлік біт салғыр. Сұнтар ұлығығыр кетехиелі ғаптавалы конна сетим онна сотовай себәс 4G интернеті қолбануларыттан коробка ден стартап акселератор республикаға бастықыннан үлетін сағалаты. Әтті ғаңа рабочий месті қалдықта, именно программистер ген. Онна ұлығыз иеттен таланнақ әдер үтчі, онна ұсколы оғыларын үліға күттіңірі тапыт. Пилотный бірайек бұғытынан үләліяқтәғ айти кейін Екстар компания Ростелеком онна ұлыс жағалтатын бірге үләлерін түмігер олыққа кейірді. Айти-центрге құлығыр кем бары келен маңық идеялы ақпын дейін құлығыр бұ айти өттінен сайт оңырауынды, приложение оңырауынды дейін келен бейінгі төбілігін өп, аныңғы тыл бар бизнес ангел дейін құлығыр. Ке өйен, көмелігін, хүбелін, дұй, либо инвестиция өттінен бейіме маңық инвестиционный пул дейін бар. Онына келдерімет, ұта фонд, онына келдерім құлығыр бейі дәлші. Манна айти қайысқаннан программирование, веб-дизайн күрдік анал курстар өріқтір ұтылдықтыра. Онына негіленне интернеті толору бағылырғыр күйақ бәрілігі. Айсен Николаев маннық сағалағынлары мәлде өйір, онына олық сайдыдың күтті сетімнер. Россия цифровой экономика программатын бейі келдіріқті әқпет. Бұл сылларға, оны тағанан беге оғылар бұтын үйерете біт. IT-центр аралығында бүгін ғынтарға, оны күрдің өте ұлыс кейінлерігер әме Ростелеком компанияны ғытта үксел өләмет, онына Екстар компания боламыд беге IT-центрдер арыя бұт. Анығы үйе күйарын сетіме білігін сұнтар, той бұхой, онына керестіақ нәхелектірігер кейірді. Келер сыл сағаланытығар әбі он нәхелек қолбану. Маннық себе сетімін республика атын ұлыстарғар әме келерерге сұрып тұрар. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, сұнтар. Кебәйті ғаз дизел станцията сайын ұстаты от сетімін саңардыға бұл анна құлені ғытты. Қыстығы көрсе дизелдері үрімендіңдер. Бұ тәрілті әтті сергіп тұтылы бұд бастықы ғаз дизел станцията 10-13 сыл сұлыс пала бұд тәріл бары тәргер бітінен сыналаныр. Бегі кебәйті ұстар білік піт салғыр. Кебәйті ғазава дизелінің станция үліхеттері тұстақ үлілдергер әппетіністі ақтық сұғынған қас қыстықы кейрі кемгер тоқ бар садабыларын, білейлерін, қамнеларын ұран дизелерге үрмен үлетін ұғдалар. Түгінші 900-ағуан сәтті сылаққа үліға кербет от станциятын сүрін бастықы іккес дизелері ұлғандық әргерен вулкустан тақсын сылнайы сапчас көстіуте ұсты құран ихір. Резервіға тұрар дизел көмдаты қыратынан бұ сайын бөгілікке от арқсывыт бүгені ағаяға соғады. Қыстық бұды білімінен бірген айды әлгі дизелер бірген өті сапчастар кірді кәленер олыру. Оңылан бұ тоқты келді бұд, білім не келді бұд, бұ күгімдің қайдарынан тұра бұд кейден. Бұл баланы тұғы қана дизелер ұлыр еқтағы деген, әті ұнтығы баланы дизелер ұлыр еқтағы деген,
Быйыл күбүдүн эхилге көрдүлөр. Эхилден тусаң жерлер келелер ден болду. Быйыл Нижний Новгородтан электролентерил төлөттөрү ары саңатык согуз кетерпиллер ден дизелге электршитин улараттылар. Шит автоматический режимге көхөн дизелистер үлөлөрү жеп жире сарбактанмат. Муну теңе бөхөлөккө эби 2 км усталаак саңа сип сетимин тарттылар, от баганаларын улараттылар. Линия бутун улараттып эсе ханга элге линия бутун нишке өттү бүтүн. Сип теңе улараттып эсе лесопун постанцияны. Он был готов, где была на месте, сколько линий было на месте, была на 5 км ден пока бар. Станцияга үрмөн үлөтүн балганыйын 15 күнгөр түмүктүактаяктар. Төөдө от станциятын дизеллери тухаттан таксыбыттарын үрдүнөн үлөхеттер сыраларынан батчаңы дери улахан саахал таксыбата. Этер ары энникетин саңа дизеллер бокпростары быхарылыбатаана нэхеленне долгуярыгар төрвет бар булу. Туяра Кукрева, Саха телевидениеде Кебээй. 2-10 сетте сыл отыын маңнагы күнүттен кихи ғалжан кыян үлелават кемер туттудулар лис электроны көрінгі келбіте. Төхеде бир сылтан орды кема аспатын үрдінен Беге Республика бітегер саңа өңгенен оло қағаяқ кейі туанар. Бүгін бір бұтылыстыва Дурубе Харыстылы Министерствета социальный страхование пондаты, медицинская тәрілтелер онына үленен қачы ашылар кыттылақ мұнняқ болды. Муньяка электронная лиги кегни киллерге сүрүн мэйнен, медицина тэрилтелерин кытта дуга бар суға онна программаны үлелетер специалистер тибеттере ойылынна. Үлелет киеха бардын шуэдей кэп, холобар кене балична иглист кумарнанлар боллана бэтин үлелетгер илден берен нады. Манна болу просто телефоннан этен номерин эттаны арбатадайтлы, Мета сайтын болан бұятардан көрін хөп, кердік бұл кей үлді бұл тұхуақты ден. Қылыбыр атындар үйоң үлдер болданы сразу в режиме, нұчылай тақы в режиме реального времени барды контролланар дек. Айсен Николаев, президент Владимир Путиннің орабочай күрсүйтін кемігер, сақавыт сірігер, саңы үйрақ жылығар білімнені туынан кепсетем. Регион салаячыда 2-15 сыллақтан сағаламын сударысты онына чағынай тілетелер біргілі ләңдерін туынан етіннеді. Бұл программанан білген 12 социальный әбиек, ол егер 4 улахан осқолы, 5 улахан оғы хуяны онына өз культура әбиегі, анығы искусство дыбырыға қораттағы библиотека кейіне онына оғы искусствотын дыбырыға тұтылладылар. Бұл әбиектер бұл сыл бүтіуті онына келер сыл сағаланыта үліға керектәктір. Жокускайга тоғыз оғы тәрілтетін саңа әбиеге тұтулла тұрыр. Итінтен бейе саңа ұхуян болар. Кейін қораққа оғы сааттырын тұту қамытын бүгін бейге корреспондент местетігі тиян білісті. Үле тоқты абаққа бір кем нергиен олырыр дейін жаманнам. Жокускай 200-300 ұрыйынығар. Білігін кеңес сірге кәкілігінері 2 ұхуян тұтуллан келі бары күйесуыз күйестіу орғыяр. Бұл тұтылы тұрар ұхуян жеті 315 местелек. Тұту бастық ұқылата 2-ші 10 сәтті сыллаққа түспітім, оны бұлан бұғытнан бұйылғы сылға үліға керектек. Тұтуға газа-энергомонтаж тірілді көқтөқтік ұлсы бұд. Ирджадан тағарджанан сүй сүрбәчі кейі үлелер. Сұрық ғотын көйін тардар 2 сәдәске басейіні оңырын түбігірелілер. Оның тұтатшылар бейірі мәктелілер. Ұхуян жеті Ақсыннега селіге седияға. Строительная готовность на данный момент 80%. Остается благоустройство и все. Онтон бұл пейнерскей ұлысаға үлетігін ер. Оғысада 200 крашанға сырдығы ұята болуқтағы. Ұхуян әйіл бүтіуқтияғар әрі тұтатшылар теті әлдір. Біліңгіте инженерней сетім тардылары қал бұд. Кейін көң Ұхуян сетін қотын бүті ұқсырын. Төріпіттерге идеячілерге да кетігер кетігілері. Бұламық кейін әтіргедері. Езі студиялақ бұд, оны арас специалистерінен қатшылық бұд, психолог бар болу, логопед бар болу, тренер по плаванию бар болу. Уапсайынан Жокускайға күн бүгін 5 оғысада оңғыларыттан үйе бұйылғы сылға ана арылықтақ дейін тұрымданар. Саңы ұяндар сударысты оны чағын етерілді күттігіз күштерінен тұтылалар. Бұл өтіміктен ана 2019 сыл бүтіуті түгінші 310 месті оғысадығыр бі көрілікті. Антон аңыра бұйыл керір, аңыра әхіл керір. Атақ бұл бүйе білген тұрар бейік бұтпылана 315 местілі.
Kırışanlar üyünler saydar egelerin oluqtur duhuttan össe anı jahala sattıram, terilyahtıram. Bıyıl ehil 505 meste bulanılar. Etinten jıkuskayga 310 biyehe, onnağıda qataskam. Bir onlık jahala saat 200-300 oruyongam, oğay maqsağatınan toluqtağ. Federalne programından bulana jahala saattır den 2 ıydarıttan 3 saattırgar geri qatışıqtağ boğuları. Onun нахачы социальная поддержка дегенебит. Чакчыты да ондук тогу дейтер уяңга килерге халы уашарат субуллар кетеги мана хы үлгере. Онтон бу кыхалга кийин коракка быйылгыттан сыйя угарыян намыран барыяга. Екатерина Омосова, Григорий Хлопков, Чукускай. Жокускайга үргел арт галереяга Сияния Азия ден эдер живописец художник Мира Аргунова выставкада арылынна. Художник үлөлөрү барыта арылак красканан натураттан уруйданмыттар, метирет натюрморт айылган оюлаган опсай сүйстен таксыйла выставкага турду. Художник Алтай Кипр хаяларын Средиземной уонна согуруу Кытай муратын Гонконг, Горный Алтай, Жокускай курат матыптарын сака сирин өрүстөрүн тыяларын оюлур. Выставкага жогун местени метирет ылар. Bu aynı şekilde hem onun olsun dokulladı bit, devletten ordu kurduk poladı. Künge besti altılı çağız kalır ki nebeyte vardı naturatın orar bulan. Benim ya bir elin olsun bir kamer höptü behen kata. Şöyle baytak o yılda atılıp, illerdi, tek ne yılda atıladı. Kalır bir rönü, rönü toyugudu, olan konudu, tuğudu, arası egini vardı. Bir gürüdür ay kalır bulapını, bir oyunu büçüken bir ödüktük tutuqtak bütün, ben bana Allah'ın. Я люблю тебя, Якутск. Итинник аттағы ұсырын кейіне бүгін Жукускай Лена кинотеатргар көрі кең жүлігер тағысты. Кейін көрат олығын жағын төрт режиссер Михаил Лукачевский, Алексей Амбросиев, Роман Дорофеев, онна Сергей Потапов ұз қарақтырынан ойуланы ғылдылар. Ол бұытынан кейіне төрт тұз тұғынан керчіктен таңылывыт, манна Жукускай олық тоқтырын юрюлері, ситихилері, күннәғі төбіктері, Эмеда Курус, Саньер түгеннері арылылар. Ол әрін етіне барытын долгер Жукускай коракка сылас таптал істін ейі оны кен тұтту ұқса сетімнер. Кейіне бүгінгеттен сағалан корат кинотеатрдаргар онна улыстарға көстіуға. Бұл традиция жақап, бұл банды кинелері бұланда жүй, ұлған қоратыр ғаңын бұттыра қалуыра. Париж, я люблю тебя, Нью-Йорк, я люблю тебя, Токиодан, Маргавана, Шанхай, Москва, тұғынан қыдыра бар. Оны бұланда бігі мет оғын қасы оқтақ бұл традицияны бігі көріп бұтыр қалғар бұд, бұл сөй білі әм барам бұд, оңырға ханам бұд. Оны бігіне бұланда бұларын мерия культура отделі Антонина Николаевна Карякина ғайын ұстан қалап бұд. Ол кенттен де бұл деген хитерен қатырын деп, гене бітерен барам бұд деп, екен еліне бұл қорап бұд кене жатырдырғыр, онында ұлыстарға бар кене жатырдырғыр, бұрдырғыр көстіуға, кәлінгі тұйджын. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, әтенге болың, көрсеу қадерім.